Ni cuva sobu saka na masu, ni vosa ki vei keimami. Na mai ubi ga na domo ni tamata me rorogo na domomuni na Kalou. Se koya oqori na gagadre dina ni yaloi keimami na nomuni vale tabu. Jisu Karisito neimami Turaga ka iVakabula. Sa curuma oti saka mai e va na macawa ni noda rogo ivunau tiko mai. Kei lesuva vakatotolo na ikatini ni siga da rogoca na turaga qase levu. Era vakabibitaka meda bula ena Yalo Tabu. Liutaki keda na Yalo Tabu na noda ilakolako ena yabaki oqo. Kau vakabauta o keda eda tiko ena lotu, eda vakadinadinataka vaka e toka donu na message ni iliuliu ni lotu vei keda. Ka vosa tiko ki vei keda na vakatagedegede ni vakabauta eda sa tiko kina. Kila ni vakabauta e duidui tiko na kena ivakatagedegede. Vei ira era qai soli bula vou, ira sa bera soli bula, era sa qai sagai me ra susugi, me ra vakaio ka ra vakadeitaka na nodra tusanaki Jisu ni sa nodra Turaga, nodra iVakabula. Vaka e dua na vakasama ni tikitekivu vou ga, nurturing program. Eda na sega ni namaka sara me na tauvi ira na ivunau oya. E wananavu tu na lotu Wesele ena nona categorize-taka, to categorize the level of faith each particular person at that particular time. E a tiko e dua na tarabu ni veituberi vaKarisito. To be aware of the spiritual standard, level of understanding of that faith, me rawa ni o vakadeitaki koya kina. Affirmation ni nona lotu ena level ya. Eda kila so na gauna da sa generalize tu ga yani na message. Da sega ni particularize-taka na vanua era tiko kina ko ira na ivavakoso da vosa tiko vei ira. Ia na kena cava na turaga qase levu vosa tiko vei keda. Keda da sa tiko e cake na level ni vakatagedegede ni vakabauta. Eda sa mai tiko i ke na liga ni veiqaravi ni cakacaka. Ka sa i koya sara ga na irairai ni rairai ni vua ni lotu. E vakalekalekataki na nodra vosa na ka e cavuta ko Paula na ivola ni Kalatia wase 5. Kevaka dou sa bula ena Yalo Tabu, dou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Kua ni yaloka ni dilio na irairai ya ena lotu na gauna oqo. E dua sa spiritually filled, spiritually led ena nona bula ena veisiga, na veibogi. Ia oya e dua tiko na delana cecere. Ra eda kaya kevaka eda kana e dua na ikanakana, na dessert, na ivakalolomavinaka ni noda qaravi Kalou. Sa lai yacova e dua na gauna sa sega tale ni da rai na mawi se na matau. Da sa rai vakadodonu ga ki liu. Ka sa sega ni da liutaka na ilakolako ya, se da vakararavi na ka eda kila, na noda vakanananu, tiki ni Vola Tabu eso eda dau cavuta. Sa tiko e dua na kaukauwa vuni ena noda bula kei na noda veiqaravi, ka sa liutaki keda, ka sa tuberi keda tiko. Ra eda vakatoka na tagi vakacevururu se na meme ni bukawaqa. Ni ka 17 ni siga da rogoca na turaga na Vunivola Levu, vakalesui keda ki na noda talairawarawa, noda colata na kauveilatai eda vakayacora na itavi eda kacivi kina. Vaka au raica ni, au sega ni kila, ratou a veivosakitaka na veiliutaki na ka oqo. Au raica ni vaka e tuvana tiko mai na Yalo Tabu na noda sokalou ena vula o January. Au via rai lesu ga vakatotolo. E dua na update ga ni ka da rogoca tiko mai. Da sa vakavinavinaka vakalevu. It is a reminder ena itutu vakavunivola levu vei keda kece, na ilesilesi ni veiqaravi meda qarava na itavi, responsibility, talai keda kina na Kalou. A vunautaka tiko vei keda na Yalo Tabu me veiliutaki kina. A lako mai ka baleta na ituvatuva vakacakacaka meda qaqarauni kina. Kauti keda lesu na turaga na Vunivola Levu veivuke, na ika23 ni siga. Nona vakabibitaka ko na ka ka makawa duadua mai ena itekivu ni noda lako vata kei na Kalou. Oya na sokalou, worship. Au marau vakavinavinaka baleta ni vaka da vakadeitaki tale tiko ki na source. Na ivurevure kece, vaka tiko na ijini levu. Ka yavalata tiko na bula vakayalo, na bula ni vakabauta, na veiqaravi, na vakajinajina. Ia, na noda vakatawana vakavinaka na noda sokalou, noda qaravi Kalou. Au kila ni ra vakabibitaka tiko na personal devotion, commitment to God. Ena veivanua ga da tu kina, da veiqaravi kina. Ni ra vunau tiko na turaga Vunivola Levu veivuke, au vakanananu sara tiko i Lau. Vei ira na ra dau vakatokai tu o ira na Vunidoko. Sa vei ira na Vunidoko oqo, sega soti ni dau lotu sara. Me ra lotu tiko na veisiga tabu. Ia na nodra teuvi sa dau tukuni beka vei iratou na tauvata, masa ati. Dua na noqu momo ka liu vakalailai vua na big bro mai vale, dau veitabui tu na veivugoni mai na koro. E toka vei ira Viti ga na nodrau were. Sega ni soti ni dau lotu na neitou momo oqo. Qai lako yani, sa rogoca tiko e dua na domo ni veivosaki. Nanuma tiko ni le rua rau veivosaki tiko. Sa toso yani vakavoleka, sa qai raici neitou momo ni sa tekiduru tu na loma ni were. Kei na nona sa tara tu na ipuke uvi. Ka sa cabora tiko vua na Kalou na isevu. E dua na ka na nona kurabui na big brother oqo. Ni nanuma tu ni sega ni dau lotu neitou momo. Qai kunea na siga ni lotu tiko o koya. Lotu vata tiko kei na nona cakacaka. Lotu vata tiko kei na qele kei na were. Kerea vua na Kalou me vuavuai vinaka na were. Kakua ni madua na matadra ni vavakoso lomani mai Tubou, ko na cabe kei na lotu. Era na raica na nona uvi, era sa na raica na irairai ni nona qaravi Kalou. Ia sa dodonu kei na ivunau, na ivunau ni sevu ena Siga Tabu ya. Na ka ko kauta mai ki valenilotu, na itukuni ni nomu vakabauta, a irairai ni nomu lotu, a irairai ni nomu masu vuni. Ko kauta tiko mai vua na Kalou, mo mai vakacabora nona vakalougatataka o koya na nomu cakacaka. Da vakavinavinaka mai noda itikotiko mai veiyanuyanu. Sa vakarabalevu sara vakasama ni sevu, na ka era kena dau kina. Era kauta mai. Ka rairai tiko ni sokalou. Laga tu na kena sere. Sa qai rogo mai na domo. Mai na lukutu, mai na were, mai vale, se mai vei. Au sa tiko kina. Da vakavinavinaka vua na Kalou na message totoka. Deliver-taka tiko vei keda na vunivoli ni veivuke. O ni na rogoca sara tiko ni vaka ga e dua na uciwai drodro na message eda rogoca tiko. Eda kau lesu tale, eda vakatawana vakavinaka na noda loqi tabu. Ka tovure mai kina na ivurevure vakayalo ni noda vakasama, tovo kei na draki ni yaloda, vakasama vakayalo ni veiqaravi, na isolisoli ni noda bula veicurumaki kei ira na lewe ni vanua. Da sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Kerea na veivosoti, au dodonu meu vakaitavi ena siga Moniti sa oti. Ia mo ni lai vosota, au a sega tiko ni kila na tuvatuva. A mani kerea vei au na vunivola ni veivakalotutaki meu qai taura na nona ena mataka edaidai. Au sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Vakabibitaka tiko na veivakalotutaki. Noda vakajinijinitaki Jisu na cakacaka ni veivakabulai. Ko na four themes eda tara tiko mai qo, kevaka o raica, vaka e dua tiko na pakete ni vakasama ni Lako Yani Vou. Tautona tiko na noda qarava tiko na noda Kalou oqo. Ena mataka edaidai au via kauti keda ki na yavu levu ka tukuna na Kalou vei ira na nona Isireli, vei ira na Isireli. Oya me ra vulica o ira me ra lomani Jiova na nodra Kalou ena veisiga. Tolu ga na vakasama e tiko kina. Ni lomani Jiova na nomuni Kalou, ni vakarorogo tiko ga ki na nona vosa, ni talairawarawa kina. Na ikatolu, mo ni kabiti koya tudei. Ni sa vu ni nomuni bula ko koya, na vakabalavutaka nomuni bula, ko ni na tiko donu tale ga ena vanua e dodonu mo ni tiko kina. Ena itavi ko ni veiqaravi kina. Da vakasamataka, 440 na yabaki, more than 400 years, ni tiko bobula mai Ijipita. E sega ni gauna lekaleka, sa gauna balavu. Mate oti ko Josefa, is a space of time. Eda raica ni vaka e dua na gauna karamaca. Sega tu ni rorogo na domo i Jiova vei ira na Isireli mai Ijipita. Bale eda vakasamataka na veivakabobulataki, na tiko vakabobula, e sega wale ga ni tiko vakabobula. E tiko tale ga na kena dravo i siga, sui mamaca se sui mate. Ni sa sega ni tiko e dua na kedra maliwa me tuberi ira tiko na loma ni 400 na yabaki ya. Au dau kauwaitaka saka tiko na background understanding ni dua na ivakavuvuli e soli mai ena dua na gauna. E dodonu meda taukena. Era okati tu pastoral wisdom, na vuku vakayalo ni kila ka vakacakacaka. Ena dua na message da via solia, a cava na background e kau mai kina. Eda tou sa qai e 180 ga oqo na veisereki na bobula ni gauna butobuto, 180. Na Isireli, this more than 400 years. Me qai tau tiko vei ira na itukutuku. Dua na tiki ni tukutuku ya da rogoca tiko na mataka nikua. Baleta da vakasamataka ena rai ga vakatamata, sa dodonu tu me ra na lako cala. Sa dodonu eso me sa na vaka e guilecavi Jiova. Qai dua tale na ka da vakasamataka, sa sega ni sa dua na iVolatabu e volai. There was no written Bible, no scrolls in that particular time. E sega ni tiko e dua na kabasi, dua na idusidusi me rawa ni ra wilika, ra raica tiko me vakananumi ira kei na ka ka cakava na Kalou vei iratou na tukadra, ratou e lewe tolu a cavuti tiko qo. Eparama, Aisake, vata kei Jekope, ka ra dau wiliki Josefa kina. Ko na tamadra ena vanua ko Ijipita. Ia, ni basika na veisereki, na veivakabulai ena 300, mo ni lomana na Kalou, ni vakanuinui ki na nona vosa ni yalayala, ni vakabauti koya, ka sega ni mudu. Sa qai vakasamataka kevaka da veisautaka wale ga vakalailai. Ni vakabauta na Kalou, ka ko nuinuitaka na ka e tukuna vei kemuni. Na loma ni rua na ka oya, mo ni sa na vulica kina mo ni lomani koya duadua ga. Sega ni dua e lotu vou ga ka sa lomana na Kalou. E dredre tiko. Keda mada ga sa dede toka ga noda lotu. So na gauna da sa sega ni lomana tale na Kalou. Ena so na gauna, so era dau kaya ni da tamata ga, ia sa dina, sa sega ni dua na ulubale ya. E sa tu na vosa ni Kalou me vakararamataki keda. Sega ni ka rawarawa na bulai ni noda bula, na ka dina na noda vakabauta. Eda raica na levu ni cakacaka mana e vakayacori. Veivakatautauvata kei na cakacaka mana era cakava eso na noda qase ni sa qai tekivu cabe na lotu. So na cakacaka mana lelevu ya sa sega ni yaco na gauna oqo. Ni vaka e vakatara na Kalou na cakacaka mana me veiganiti kei na gauna e soli kina na cakacaka mana ena vakatagedegede ni vakabauta era tiko kina o ira era rogoca na itukutuku vinaka, me rawa ni solia e dua na veivakadeitaki vei ira. Eda rogoca tu ira na noda qase. Au na sega ni cavuta vakabalavu, na toboki keda na gauna. So ra qarava na wasawasa, qalova na wasawasa, ka levu kina na qio, vaka ga na qitawa. Eda rogoca ni vodo tale ena qio ena cakacaka ni kaulotu. Dua na cakacaka veivakurabuitaki. Qase lomani ka liutaki ira na veivakalotutaki na qase ni Saqalau, da rogoca, tamada lomani. Tu na kena italanoa, talanoataka vei au o tamaqu ni sa vakayalotaka. Biuti tale yale mai. Kote vulavula, sulu vulavula, kola loaloa, dua na iVola Tabu e ligana. Mai tale yale ki na valenilotu mai Tubou. Tau na uca, sega ni qai suasua. Era sisi ga na uca me vaka ga e dua na iviu. Bula tu vei keimami na kena italanoa. Ia na tamaqu sa kila na itukutuku ya. Sa vakadinadinataka. E lako ki Vunau ena veikorokoro ena Dakuilakeba. Ni sa via gunu, e rai cake ka dusia na niu ka siro sobu mai vakamalua na vuaniu. O na irairai ni dua na mataqali vakabauta ka rawa ni da kaya sa tei kina na loloma vua na Kalou. Sa titobu sara. Keda saka na italatala sa toso na noda cakacaka. Eda na tarogi keda tale ga, eda na rawata na irairai ni mataqali vakabauta vaya se sega. Sa davo mate ga na makubu drau. A qai tagea so ko Radini talatala, qase. Levu na veivanua o cakava kina na cakacaka mana. Vakatovolei sara vakalevu na qase. Iko sa sega ni vakabula rawa na makubu drau. Sa qai tukuna na qase lomani qo. Dula, dula, Radini talatala qase. Au sa na masu, ia sa na bula ko koya, lesuvi koya na nona cegu, ia sa na galu ga ka sa vosa voli na gone. Sa na sega tale ni qai vosa. Ia oti na masu sa duru cake na makubu drau, ia sa galu tu ga me yacova na siga era vakacegu kina. Ko ira era mai butako na nona iteitei mai Talele. Qo e dau veiwalitaki tu ni vosota. Ko e butakoca na uvi, uvi cava ga, ena kete vakauvi. Dua e butakoca na nona toa, tagi vakatoa voli e loma ni koro. me yacova ni suka lesu vua na talatala qase. Au via vakarautaka saka tiko ga na irairai ni vakabauta kei na sa lai yacova dua na matagedegede ni da sa lomana dina na Kalou. Ka sa qai cakava mai na Kalou ka yalataka ni na cakava ki vei keda. Au vakabauta ni bolei keda vakalevu ni cavuta tiko na vosa oqo o Mosese. A lai cavuta tiko oqo, e kaya tiko na ivakamacala ni wase ni Vola Tabu oqo 30, 40 na siga na nona lesuva tiko kina o Mosese na imatai ni vunau ka tau mai Saineai kei na kena ikuri. Ni sa vakarau me rau veisau cakacaka vata kei Josua. 40 na siga ena ivola ni Vakarua. Lesuva tiko kina ki vei ira, dua tiko ga na ulutaga me ra vulica, me ra lomana na Kalou, me ra talairawarawa ki na nona vosa, me ra kabiti koya, me ra kakua ni laivi koya. 40 na siga sa dua na gauna balavu. Vakarau me da na curuma na 40 na siga na gauna ni period of Lent. Ni oti na February, na imatai ni siga ni vula o Maji, oya sa na siga Vukelulu, Ash Wednesday. Kemali, sega ni ka vou na 40 na siga. 40 na siga na nona cabe cake o Mosese. Lai 10 na siga, se 10 na bogi na nona tiko vata kei Jiova, sa qai volavola ko Jiova. Altogether 50th, Pentecost. Sa qai lako mai kina na Yalo Tabu me volavola. E vaka kina na 50 na siga mai na nona lako cake o Jisu me qai sobu mai na Yalo Tabu. Sa vaka e vakaivolatabuataki tu na kena tei ka susugi tiko e dua na vakabauta, na kena isoqoni na loma ni Jiova. Tei tiko mai na vakabauta, e yaco ni sa matua na vakabauta, da sa lomana sara ga na Kalou ena noda bula ni veisiga. Vakarorogo ki na nona vosa. E cavuta tiko o Joni, progressively, ni sa toso na ivakavuvuli, sa rarama sara na kena ivakamacala. A matailalai tale ga ni sa curuma na veisusu vakalotu ni vakabauta na iVola Tabu makawa ka sa yaco yani vei Jisu. Sa lekaleka ga na ka e tukuna kina na noda Turaga. Dou sa samaki tiko ga na vosa ni Kalou dou wilika ka rogoca tiko na veisiga. Samaki kina na yalo, na vakasama, na ivakarau ni noda veiwekani, na noda vakarau qarava na itavi. Na vakabauta vei keda yadudua, e dina ki vei keda. Dua na siga da sega ni wili Vola Tabu kina, vaka e dua na siga dredre vei keda. Vaka e dua na siga da vakila, da curuma na siga vaka eda lako lala tu. Da vaka eda sega ni vakarautaki vinaka. Au lesuva tiko na vakasama, wasea vei keda na vunivoli levu veivuke. Noda vakatawana tiko ni bera ni da curuma i vuravura. Noda wilika e dua na tiki ni Same, na noda loqi tabu. Da wilika tale ga e dua na tiki ni vosa vakaibalebale era kaya o ira na vuku ni wili Vola Tabu, ni ko sa vakarau curuma i vuravura. Ni ko sa curu na nomu loqi tabu, dua na tiki ni Same, vukea your devotion to God. Ni ko sa vakarau curuma i vuravura, dua na tiki ni vosa vakaibalebale. Vakarautaki iko, nomu veitata kei na vuravura kei ira na tamata, kei na veika kece ga. E cavuta tiko o Mosese e dua na vosa. E sega ni dredre na nomuni muria na vosa, baleta ni sa cavuti. Au lai vakasamataka tiko na ka e tukuna ko Paula ena nona ivola vei ira kai Roma, na wase 10, na tikina sa 8. Ka e vaka kina, a cava e kaya? Sa voleka ki vei iko na vosa ena gusumu kei na yalomu. Na vosa keitou a vunautaka sa tiko vei kemudou. Baleta sa sega ni yali tale. A cava e kaya? Qai kaya mai vaqo, ena gusumu ga kei na yalomu sa ko rogoca tiko na vosa ni Kalou, sa tau tiko yani. Koya keitou sa vunautaka. Kevaka ko sa na vakadinata ena vu ni yalomu, ka vakatusa ena gusumu na ka baleti Jisu Karisito, ko sa na bula sara ga. Au sa lai vakasamataka tale ga na dina ni noda rogoca na vosa ni Kalou. Sa kalougata koya na nona vosa. Sa curumi keda na yalo ni vosa. Ena cakacaka ni veituberi, au sega ni maduataka meu tukuna niu sa dau lai vakabibitaka, ko na rawata vakacava na Yalo Tabu. Dua tiko na kena isau rawarawa sara. Veitiki ni Vola Tabu ko sa vulica oqo, katona. Memorize it. Memorize taka mada ga me curuma na nomu vakasama, me bula kina. Vosa ni Kalou e tiko na yalona. Word of God has its own spirit, and that spirit is the Holy Spirit. Sega ni rawa ni ko na saga na Yalo Tabu ke Kevaka o sega ni dina ki na vosa ni Kalou, mo kania ka gunuva ka vakanananu kina. Au sa tugana na nomuni vosa ki na lomaqu, ke cava kuria me curumi au na kena dina, na kena mana, na kena yalo. Meu kakua kina valavala ca vei kemuni Jiova. A dua na message titobu sara. Sa vaka vei keda meda turaga, marama, dau wili Vola Tabu ka dau vakasamataka ka tugana ki na lomada, ki na yaloda. Sega tale ga meda dau taroga tu ena so na gauna. E vica na tiki ni Vola Tabu e rawa ni ko wili gusutaka tu. Tu e so na tiki ni Vola Tabu na sa dau kena dau tu. Ia levu na gauna da lesuva tiko ga na Vola Tabu se na noda notebook. Vakadredre tiko me sa waitovure ga vosa ni Kalou. Ni dua sa waitovure tiko vua na vosa ni Kalou, sa wai drodro, sa wili drodro, sa cavuti drodro tiko, sa vakaraitaka ni sa bula tu na vosa ni Kalou. Ke sa bula na vosa ni Kalou, sa bula na yalo ni vosa ni Kalou, the Spirit. Sa tuberi keda na yalo ni vosa ni Kalou, na kena vakasama, na kena ivakavuvuli, kena ivakaro. Cavuta tiko qo na qase o Mosese vei ira na Isireli. Sa tiko ga qori ena gusumuni na vosa ka tukuna mai vei au ko Jiova, kau sa vunautaki oti vei kemuni. Sa tu ga vei kemuni na lomamuni, nomuni vakasama, moni talairawarawa ga kina. Kakua ni dreta tale mai dua na ka e tuba. Vakayagataka ga na ka ko sa rogoca tiko, ko vakasamataka. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Dina au bera tiko mai na so na moniti, au sini via calata na message era vunau tiko kina kemudou saka na italatala. Veisiga Moniti au sa okata. Ia na message sa vakarautaka na Kalou vei keda vakavuvale. Da rogoca, sa rawarawa vei au na noqu wili drodrotaka tiko yani nodratou message na noda iliuliu lomani. Totoka sara tu ga. Ko ni na vakuria tale yani na ikalima ni message qo. Lesu tale ki na base. Inaki ni noda susu vakabauta tiko qo, meda lomana sara ga na Kalou. Da sa qai bula ena inuinui. Na vakabauta ni inuinui. Faith of hope. There is a special faith. Da sa vakanuinui sara tu ga ki na ka e yalataka na Kalou vei keda ni na vakayacora. Digitaki lomalagi, kua ni digitaki vuravura. Digitaka na nona sa tiko na Kalou, kua ni digitaka na kalou tani. Dua ga na ka sa dau cudru kina na Kalou vei ira Isireli. Nodra biuti koya ka qarava na kalou tani. Baleta na cava? Sa kalou vuvu na Kalou oqo. Sa sega soti ni vakasamataki na noda lai qarava tale tiko eso na kalou mate se cava. Na noda vakaliuca eso na ka vakavuravura vakayago, ka da sa sini vakaliuca na nona sa tiko na Kalou. Au vakabauta sa matata sara ga. Sa volai vakamatata ena iVola Tabu, Iperiu 11:6. Dredre sara meda vinakati ke sa sega na vakabauta. Koya sa via qarava na Kalou me torova na Kalou oqo ena yalo e vakabauta. Baleta ni sa bula sa tiko o koya. Na ikarua ni vakasama, vakarorogo ki na nona vosa. Sega ni rawa ni ko na vakarorogo kevaka ko sini kila na nona vosa. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au a vosataka vei kemudou. A mai vakota tiko o Jisu na message qo. Dou rogoca ga na noqu vosa. Dau kerea ki vei ira era tuberi vou, rai ki na iVola Tabu na veivosa kece ka cavuta ko Jisu vei keda. Keda na susugi vou. Da vakavinavinaka na vunau mai na ulunivanua na Maciu 5:6-7. Vaka e dua tu na iwase ni iVola Tabu me liu, me ra wilika e liu ko ira tara bula vou, keda saka tale ga. Nona vakavoia kina ko Jisu na ivunau nei Mosese. Jesus convert law into grace. Vakamalumalumu ni kautaka o koya na kaukauwa ni matanivola vakalawa. Me subuti keda na kena yalo. Me rawa ni cava? Vakamalumalumu ni kau vei keda ka da cavu vakadalomatua. Ni da sa kau ena loloma, da sini kau ena matanivola ni lawa. Sa dua na tikina bibi vei keda, da sa vakavinavinaka kina vua na Turaga. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Lai vakota vinaka na tikina e vitu da sa lai rogoca. Kevaka dou sa tu vei au, kau sa tu vei kemudou na noqu vosa, ka kece ga dou kerea, au na kitaka vei kemudou. Sa matata sara tu ga. Eda kila o keda na italatala, e yalani tu ga na veika vakayago ni noda bula. E yalani tale tu ga na veika vakaiyau ni noda bula. Na ikuri ni noda iyau ko Jisu Karisito. Na noda vutuniyau ko Jisu Karisito. Na noda bula, na noda veiqaravi, noda vuvale. Eda tamata vakaloloma sara ena irairai ni bula vakayago. Ia sa lomani keda vakalevu na Kalou. Ni sa kacivi keda ka digitaki keda. Ni wili kina na ivavakoso lewe ni lotu. Ko ni yalodina mo ni ciqomi Jisu, ni ciqoma na Kalou ena yalodina. Ni vulica mo ni lomani koya. Na ikatolu ni vakasama, mo ni kabiti Jiova tale ga. Ni sa vu ni nomuni bula ko koya, ka vu ni nomuni kalougata, ka vu ni na kena tawani vakavinaka na vanua ko tiko kina. A dua na vosa bibi. Kevaka ni sega ni kabiti koya, ena kau tani. Ni digitaka na bula, ke sega na yaco na mate. Ni digitaka na veivakalougatataki, ke sega o ni na cudruvi. Sa rawarawa sara tu ga. Au sa cavuta sara tiko yani e dua na bolebole vei ira Isireli ni sega ni sa volai, ia sa tiko na vatu. Ka sa tukuni tiko vei ira na veika bibi me baleti ira. Au via tinia meu tukuna ni sa lai vakuria ko Jisu Karisito na ivakavuvuli kece oqo. Na vosa ni nona lomani na Kalou e cavuta ko Jisu. A cavuti mai e liu na iVakarua wase 6, na tikina e 4. Ka kaya kina o Mosese, na ka oqo mo dou vola. Write it down. Dou vola ena ulu ni nomudou vale, na duru ni vale, na matamata ni koro. Dou vola e dua na qaqato, ka vola kina na naba dua oqo. Ni kakua ni guilecava na Kalou oqo. Au sa vakamamasu saka tiko ni sega ni dua vei keda, au vakabauta, ni na guilecava na Kalou. Ena veta sara e cake ni buli veiwekani. Ni nona sa lomani na Kalou, ka da sa digitaki koya ka sa na sega tale ni qai veisau. A cavuta ko Jisu e dua na vosa bibi, na siga edaidai au sa sega ni qai vakatokai kemudou tale mo dou noqu tamata. Ni sa sega ni kila na tamata cakacaka na ka sa vakarautaka na nona turaga, vakarau tukuna vua. Ia au, au sa tukuna vei kemudou, niu tou sa veiwekani ga. O Bonnke, na nona ivola Evangelism with the Fire, e vola kina o koya vei keda na tamata ni Kalou, tamata vakabauta. Sa oti na gauna da vakatokai kina me da bobula. Gone are the days which we are called slaves of Christ. We are no more slaves of Christ. Sa oti na gauna ya. Eda sa kacivi ga me da sa wekana ga. Da sa sega ni tiko vakabobula ena mata i Jisu me da vakasaurarataki na ilesilesi ni veiqaravi eda veiqaravi kina. Au lai vakananuma na nodra rai ko ira na dau ni veivakalotutaki, dau ni veituberi vaKarisito, Christian education teachers. Noda lako vua na Kalou sa vaka na noda lako mai na porch. Da sa dola na katuba, da sa curu mai. Da mai toka vakalailai e ra, da vakarorogo tiko ena ka e caka tiko loma ni vale, na loma ni vale na Kalou. So na gauna eda dabe cala, cala tale ga na noda itovo. Sa yacova na gauna sa raica na Kalou ni ko sa pasi. Sa qai sureti iko mo ko dabe ena tepeli ni nona veiqaravi. You are no more sitting down. You are no more at the door. Now you are sitting together with the Lord ena nona tepeli ni veivota. Kemuni na wekaqu, au vakabauta sa dua na vakasama vakaciri loma. E tu e matada na vakatulewa. Ko sa via tiko ga na porch, se ko sa via curu mai na katuba, se ko sa via dabe tiko ga e ra, se tiko e dua nomu raivotu tatadra ni lako yani vou, na level ni vakabauta saka eda sa susugi kina oqo. Meda sa dabe vata kei na Turaga, meda wasea vata na nona veivakani ena veisiga, na veigauna. Me vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa ka sega ni mudu. Emeni. Masu. Kemuni saka na Kalou, keimami vakarokoroko saka vei kemuni, keimami sega ni sa rawata taucoko sara. So na gauna keimami sa saga, ena neimami sasaga vakatamata. Ia sa sega ni dau sagai ka rawai ena rawa ya, sala ya. Sa tu ga kina na nomuni veituberi, nomuni veivakayarayarataki, ni vukei keimami me keimami vakayacora na sokalou vakayalo ki vei kemuni. Taleitaka me keimami dau tiko vakawasoma na mataka, na sigalevu kei na yakavi tale ga. Sa kaya na iVolatabu. Keimami sa vakavinavinaka na isolisoli sa rawa. Keimami vakavinavinaka na isolisoli sa yalataki tu me na qai soli mai. Ni vukei keimami me keimami vakayacora na kena itavi, kena sala. Ni vakarokorokotaki na Kalou ena itukutuku vinaka ko ni sa dau vosa tiko kina ki vei keimami na veimacawa. Ena vuku i Jisu Karisito, na vosa bula ni Kalou, na neimami Turaga kei iVakabula.